Ito nila. Hey! Maui. Ah, kaya tao? All-Star 2012. Doble. Dipasok na number 1. Hey! Laro naman eh. 5. Berapa belum? Dipasok na number 8. Ih. Jump. Ayun. Wala wari ko ito dito sorry. Oh, yan mo. Nanibit ka sa niya. Time out. Pang reels. Eh, pila score? 18-12. Banyak tadi. Boon ko
Parehag na mo? Parehag na ba? Time out, time out. 11. Pang Gcash ba? Buyog to.
Extra rice. Grabe ay. Ha? Di ka mga tambol ba? Boom! Boom! Ay. Second team foul, second personal foul, 69. May klaro ate kayo doon eh.
Shot. Running ni, running. Kiko do? Kiko pa. Ha? Kiko pa. Ano man? Ano yun? Lang. Galuya mo dia. Oh, gitu. May ba music ba?
Logi, damak, damak. Kena. Ah! Ah! Let's go. Pwede na, abangan good. Mag-sponsor si ko ano? Sit. Laro sa kamera. Hindi ng blast ba? Blast ba? Hindi room buong. Diyan, padoon lang isa dyan. Galo. Galo. Sabya. Loh. Kuan ba?
Loko si Ay. Usa pa, usa pa. Usa pa, usa pa, usa pa. Pangidaog sa kondo. Lady Hawk. Ay, Mike. Pwede mo muli. Nga, naka-speaker? Gamay? Ilagay premium champion. Ilagay premium champion. Then pula to. Pula to. Jis guru. Okay, ato i-recognize ang ato ang pride, Filipino pride, samba. Oo. Ano, hindi oh.
Pen! Pen! Uy! Yay! Ika rin! Kaya ka na rin! Oy! Kapag rason man dayon? Ay atas buwang eh. Boom! Mumbai. Sa bago mo, no? Ha? Wash! Hey! Gedeggan ang oras. Hey!
May champion sa kuwan do eh. Red Bull do. Kana babae. Red Bull sa ano, sayaw. Siya mo represent sa Amerika. Boom! Uy, 3C na lang. So, plus 3, plus 3. Hello. Sige, gamay na lang. Ala, gamay na lang. 11 na lang. Lah, maro kayo. Back to the ball game.
Boom. Tagalog! Tagalog! Helog! Wala mama kung sa liran. Surrender. The champ. Good game. Bihay, andi po andit ba? Namruan yung buwa mo? Okay.